tayo, Bombo J, ken Bombo Romney. Doktor, amo na ti amin kamusta iti monitoring tayo, kasano tayong kasanot preparasyon tayo. Pero ito'y epekto pay laeng iti abagat. Southwest Monsoon, Doktor. Actually, amin nga emergency response team tayo, nakakalat met Bombo J, at saka monitoring, monitor tayo dagitay barangay nga low lying barangay, at the same time dito'y coastal area tayo. Iso nga datayo, that's why inton malem pre-disaster assessment kasta tayo, Bombo J, para may ready tayo, although we are ready naman even last week, kaya lang just to update ourselves, meeting kam to manen this afternoon at 2 o'clock. Okay. Ada ka di tina-establish sartatan, Doktor, nga kumbaga kaslang dati central area tayo nga pagtitipunan nagiti nagdudumang nga pag-opisinaan nga nadutukan nga agbantay kaya ito yung epekto iti habaga, Doktor. Adda no kwa adda naman adda office tayo ditoy emergency operation center nga pagkikitaan nino kwa if ever nga ti panawen ket severe laeng when no ag signal number 2 or more than ag 30 millimeter rainfall tayo, dano kwa mapang kami no kwa ditoy City Hall para amin kami ket ag-convene no kwan, Bombo J. Okay. Doktor, adalang ti datos sayo no sobra-sobran iti tudong napasaran tayo kada nga bulan ti Agosto, Doktor, kasi malagsit kada ti Southwest Monsoon na dapat iti bagyo nga imay dimoprak dito yung probinsya. So ada ka diti kasi nga datos nga nakalap tayo, Doktor. Adamit Bombo J, actually ti kasta tayo ti rainfall millimeter tayo for the month of August, it should be mga about 600 millimeter rainfall. Kaya lang as of now, itatay bigat, it's almost 400 laing pelaing. Okay. So pwede na po Doktor, ada ka di nagiti flooded area tatan nga na-record tayo, Doktor? Awan met Bombo J, awan met kasi awan met na monitor me because we are going around, especially kami nga the iti emergency response team, monitor kami going around amin awan met pay as of now ti flooded area kasi digito'y nakita tayo, digitay usually low lying iso ti paspasyeren digiti ERT tayo, Bombo J. How about dagiti coastal area, sir? When no dagiti asideg ti bambantay kamusta monitoring tayo tata? Okay met with the coordination of the barangay, especially the officials and the barangay captain, kasta tayo imon monitor tayo met nga handa pelaeng nga handa pelang agpalpalaot, especially dakkel ti daloyon pelaeng, Bombo J. Okay. Doktor, tayo mo nagundaway nang suspended di klase iti city government. How about karigiti trabaho, Doktor? Awan mo ti rekomendasyon ti opisina tayo nga mang-suspend pa lang iti trabaho? Awan, as of now, awan met ti recommendation ni pelaeng, Bombo J. Kasi kadatoy ket dagpigsa, actually awan met pa hampay nga nagyelo tayo, blow pelaeng. That's why datay kastatay laeng hanmet nga datay heavy ti rainfall tayo. So nga okay met hanmet nga sahan nga datay derderetso. No derderetso kuma Bombo J, so DJ medyo nadanag tayo. Actually itatta hanmet agsardeng tapos agpigsa kasyay. Bombo J. Okay. Kaya dati aguntaway, Doktor, makagkadwata pa ni Bombo Romney, sunat anchorman sa dati programa. Bombo Romney, na dati kaya't mo saludsunan kan Dr. Manuel. Go ahead. Okay, thank you so much, Bombo J. Nimbaga bigat mo, Dr. Melvin Manuel, ni Bombo Romney Dative, sir. Good morning, Bombo Romney.
Sir or Dr. Melvin Manuel, masaludsod ko laeng itnupay narakamat mo itatay mo na gandaway nga awan mo't dagiti na i-record nga da iti nalayos nga lugar diti syudad Tirawag iti bayat nga nagsasaronyo diti panagtudtudo nga mapaspasaran diti probinsya ken diti syudad Tirawag. Awan ti voluntaryo nga residente ang nagturong creative evacuation center based on your record, Dr. Manuel. Awamet, so far, awamet pa na monitor tayo, no reported nga napan iti evacuation area tayo. Bomboromni. Based on your monitoring, Dr. Manuel, awan mo't dagiti nagganda tuweno naglibas manin nga tumapog kariti kabaybayan, iti bayat ti iget nga da iti balaag tayo kadakwada, Dr. Manuel. Awamet, so far, awamet, with the help of the Philippine Coast Guard, ken digiti opisyales ti coastal barangays tayo, ken especially digiti barangay captains, ken under the leadership of our liga ng barangay, Benjamin Ablan. Okay met, makikooperar da met, Bombo Romnick. Naka-preposition na tamot dagiti equipment tayo, Dr. Manuel, iti City Disaster Reduction and Management Office no bilang ada iti panagpigsa wenno kumaro iti epekto iti habagat nga mapaspasaran diti syudad, Dr. Manuel. When actually adakam dito naka-blue alert kami met kadagiti kadwak dito yen. That's why okay met Bombo Romnick. Adda kami dito agmon monitor at the same time any eventualities. Okay, agyaman kami, Dr. Melvin Manuel, iti kanayon mo nga panangi-update. Ada iti mapaspasamak dito sa Tirawag, no ada iti kasing mapaspasaran nga dakes panawin. Thank you so much, Thank you. Dr. Manuel. Back to you, Bombo J.